Faatalofa atu le auaunaga a lau Samoa Entertainment TV ma na Tamua mai Apia. Ua tuua ai le Malo e le Susuga i le Aposetolo Viliamu Mafoe, ae o le a manatua pea o ia i tala faasolopito o Samoa ma atunuu o le lalolagi na oo ma pai atu i ai le malosi o lona talitonuga faakerisiano ma faamau faailogaina ua ia tuu i loto o ana tagata lotu ae o lo tatou atunuu e pei ona molimauina ai le malumalu e sili ona tele a le Worship Centre i le taulaga i Apia i le agai atu i le malae o upu fai a Samoa i Tiafau. Ua faamauina foi le susuga i le Aposetolo i le tele o soifua ua sui ma faaolaina i ana lauga ma talaiga, ae o lona sao i le faanofofilemuina ma le tuuitiitia o sauaga i totonu o aiga e ala i le upu folafola na ia lauga i totonu o maota ma laoa tauala atu i le leitio le Uaga o Faamanuiaga ma le Kingdom TV ae o le aoga faamisionare. Matauina le lanu eseese o atinae sa ia fesoasoani ai i soifua o tagata o le tatou atunuu e aofia ai le tuua o le Malo, ae ua mautū le maota tapuai tele e ofi ai le tusa o le 3,000 tagata lotu i faamaumauga ua atoa tonu ai le masina lenei le tausaga talu ona faaulufale. O le atinae lotu lea na amata mai potu o fale i le taulaga ma faasolo ina tupu ma faia ai tapuaiga i le Apia Paka. Sa tupu atili ma faasolo atu ai i le faletaalo o le Paka i Tuanaimato. Ia faapena le pau o lau upu i se eleele lelei i lenei taeao. Ia tupu ma ia ola, ia fua mai ni fua se tele, ina ia viia ai lau afio. Matou valaau i lou Agaga Paia i lau faauuga, ia faauu lau upu folafola, ia iu i le viiga o lau afio, suia ai se loto, suia ai se olaga, ae faapena ona ola ai o matou i le ola faaleagaga. Ia viia oe lo matou Atua, ia foi le viiga ia te oe. Le susuga i le Aposetolo Viliamu Mafoe sa ia faavae mai le Ekalesia Worship Centre i le tausaga e 1997, ma sa avea foi o ia ma faatonu o tupulaga mo Keriso. O le amataga o le vaiaso na tuumalo ai le susuga i le Aposetolo i le 66 ai o tausaga o lona soifua, ae ua tuua le faletua ia Lavina ma le nofo alo. Polokalame ona toe sauniga i tatou tala o mulimuli mai. I nisi o tala, o le tagata ua faamauina le salamo moni ma le faamaoni i le taimi atoa na falepuipui ai i le toese i Tanumalala, o le tagata lena ua ave i ai le avanoa i lalo nei e toe mafuta atu ai i a latou fanau, i aiga ma nuu. E ui ina ua faamagalo i lalo nei o se taunuuga o le Fono Faatonu a le Palola, ae i ai lava tuutuuga e ao ona o latou mulimulitaia, ina ua faaauau ai pea ona saoloto i tua mai o aupā o le falepuipui. I le faatalanoaga a le Leitio Polenisia ma le Komesina o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Auapaau Logoitino Filipo na ia faamaonia ai ua tatala i tua se vaega o i latou na talosaga e magalo i lalo o aiaiga faapitoa po o le palola. E lata i le 50 tusi tatalo na oo ane i luma o le Komiti Palola, peitai, e le atoa le 20 o i latou na filifili ma manuia. O lena vaega na faamauina i ai le laulau. O lena vaega na faamanuia i ai le laulau o le Komiti e aofia ai e sa molia i le gaoi o le talipi fale ma le fasioti tagata paivalea ma le taumafai e faaoo le maliu. O le vasega o le laulau, sa faia le faaiuga mo e magalo mai i tua i le palola e aofia ai le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga Justice Tuaitagaloa, o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga Susuga Papali'i John Afelei, o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui Auapaau Logoitino Filipo ma isi. Tala faaopoopo, e ui ua faitau tausaga talu ona mavae atu le faamai o le misela sa maliliu ai tagata o le tatou atunuu, tele o i latou o fanau laiti e silia le 80, ae le o moe lava le manatua pea o nā taimi o mafatiaga talu le faaumiumi ona taatia le mataupu lenei i le faamasinoga e sootaga i le faamai misela o lo o fesiligia ai le mafuaaga o le maliliu o fanau na aafia ai. O le mataupu lea ua toe tolo atu i le masina fou o Me e faaauau ai mai le vaiaso talu ai. Ina ua le paau atu le Faatonu-Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina sa galue mai i lena taimi o le faamai, le Susuga a Leausa Doctor Take Naseri i le Faamasinoga. O lo o manaomia e le Faamasino o le Faamasinoga o maliu lilo o le District Court le Afioga a Judge Alala Tuarosela Papali'i, ma ua toe tolo atu ai i le masina fou le suesueina o le mataupu lenei, mafuaaga o le maliliu o fanau i taimi o le misela ma isi maliu lilo. Ua atoa ai nei le 123 tausaga o agiagia pea le fu'a meleke i laufanua o Samoa i Sasae. Mataina le sao o tagata faigaluega a le faleia o le Starkist Samoa i Satala i le sisiga fu'a a Tutuila ma Manua i le aso, ma faalauiloa faalauaitele le KVCK TV. Ae usi mai le faafofoga i le faatepa ai o lo tatou atunuu i Samoa nei i le Fale TV o Amerika Samoa ma le Afioga a Tosi Tupua. Ese le matagofie o tapenapenaga a le Starkist i lenei taeao. E i ai foi ma le faailoga o le tatou float e aupito sili ona manaia. Faafetai Starkist, malo le faamaopoopo. Ae fuafua i le toatele o tagata o le aufaigaluega a le Starkist. A ua sausoli le aufaigaluega i le taeao nei, ia aua le faamoemoe o Tutuila ma Manua. Malo faafetai Starkist mo le lagolagosua. Faafetai mo lo outou sao i le faigamalo o Tutuila ma Manua, ia ma lona faamoemoe i lenei taeao. Joiera, o le toatele o tagata ua ou le toe vaai ai i Apia, a lea ua i inei uma i inei i Tutuila, ia mo le Starkist. Ia, ma lena pei ona outou silasila mai ai, ia, le solo tele lena. Ou te iloa e leai ma se isi o le Starkist o toe nofo i o le ofisa, o lea ua oo uma mai i inei i le malae o le Vetereni mo le faamoemoe i lenei taeao. Malo Starkist, malo le tautua, malo le alofa ia Amerika Samoa ma lona faamoemoe e pei ona feagai ai ma lo tatou atunuu. E ese foi le aulelei o le Starkist, ese foi le papae o tagata e faigaluega i le Starkist. Auala, lea sa vavale atu ai ma nai ou teima i Falealili, ua leva ona sosola mai i o i le pulega a le matou nuu, a lea e maua uma i i i le Starkist. Le Afioga i le Kovana Sili ma le Faletua, e le gata i lea, o le Lutena Kovana ma le Faletua, e momoli atu le faafetai tele ona o lo outou sao, e le gata i le tamaoaiga o Amerika Samoa, ia ae faapea ai foi ma le tatou solo o lenei taeao. O matauina ai le faitau selau ma selau o le savali faaaloalo a le kamupani gaosi apa i'a i Tutuila le Starkist. O le savali a le aufaigaluega le Starkist Samoa na numera silia ai i le toatele, ma o le tele o le aufaigaluega o tagatanuu atu i Samoa nei ua nofo mau ma galulue ai. E le gata ina i ai le sao o Samoa tutoatasi i lena vaega o le sisigafua a Tutuila ma Manua, ae na valaaulia aloaia mai ai foi le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II, ma le Masiofo. O molimauina mai foi e le Susuga Pau Roy Ausage mai Tutuila le avatu o le sao o le ausiva a lona afioaga o Siufaga Falelatai. E faafiafia le polokalama a le Arts Council o le Sisigafua Amerika Samoa ma faasolo atu ai le latou faasailiga-tupe i le aso Lua o le vaiaso nei o a taeao lea i Utulei, ma faia ai a latou po siva faa-Samoa i le po o le aso Lulu le aso 19. O laulau ua faasalalau mai e afe tupe Amerika mo tagata e toaono, ma valaaulia ai le lautele o taitai o le faigamalo, e aofia ai ana senatoa, sui o le fono, o faatonu, ma so o se tasi e fia lafo sona sao i le sailiga-tupe a Siufaga Falelatai i Tutuila. Ua fetaui uma nei faamoemoega ma le faamanatuina o le 123 tausaga talu ona sisi le fua a Meleke i laufanua o Samoa i Sasae ma o latou pulea. Lau Samoa Entertainment TV ma na atamua mai Samoa i lenei itula e manuia taualumaga o lenei foi aso.